Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba pa 23 Mei chaka cha 2022. La Mulungu la sikisi la nyengo ya Pasaka tikupitiriza kusinkhasinkha pamene Ambuye Yesu akutikonzekeretsa za kutsika kwa Mzimu Woyera, komanso pamene iye akutikonzekeretsa kuti akubwerera kwa Atate kukatikonzera malo. Ascension of the Lord, imene tikondwerere la Mulungu likubwerali. Mawu athu a tsiku la lero afuna tizame kuti tingapeze maphunziro otani kapena zitsanzo zotani pa moyo wathu wa Chikhristu. Lero tiona kutembenuka mtima kwa mayi wina dzina lake Lydia. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 16 ndi 11 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Moses Msamba kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu Diocese ya Dedza. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 15 ndi 26 kukamaliza kukafika mutu wa 16 ndi 1 mpaka 4a. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi, Ntchito 16 kuyambira ndi mayake 11 kulekezera 15. Kuchokera ku Atroasi tidayenda mchombo kulunjika ku chilumba cha Samotrase, ndipo mmawa wake tidapitirira mpaka ku Newapoli. Kuchokera kumeneko tidapita ku Filipi, mzinda wa chigawo choyamba cha mdera lija la Macedonia, ndiponso boma la Aroma. Tidakhala mu mzinda umenewu masiku angapo. Pa tsiku la Sabata tidatuluka mu mzindamo kupita ku mtsinje kumene tinkaganiza kuti kuli malo opemphererako. Tsono tinakhala pansi nkumalankhula ndi akazi amene adasonkhana kumeneko. Pakati pawo padali mayi wina dzina lake Lydia, anali wa ku mzinda wa Tiwatira, ndipo ntchito yake inali yogulitsa nsalu zofirira. Anali munthu wopembedza Mulungu, ndipo Ambuye adatsekula mtima wake kuti azisamalire zimene Paulo ankanena. Iye ndi abanja wake atabatizidwa, iye adapempha kuti ngati mwandionadi kuti ndine munthu okhulupirira Ambuye, dzaloweni nyumba mwanga mudzakhale nafe. Mwakuti adatikakamiza ndithu ife nkulowadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 15 ndi 26 kukafika mutu wa 16 ndi ya 1 kulekeza 4a. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti pali nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi Mzimu wachoona ofumira kwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni. Inunso mudzachitira umboni popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ndakuwuzirani zonsezo kuti musadzataye mtima. Akadzakudulani ku mpingo, komanso nthawi ikudza yakuti aliyense amene adzakuphani adzayesa kuti akutumikira Mulungu. Adzachita zimenezi chifukwa sadziwa Atate kapenanso Ine. Koma ndimati muzimve zimenezi kuti nthawiyo ikadzafika mudzakumbukire kuti ndidakuwuziranitu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
Abale ndi alongo, mulungu uno, mulungu wa sikisi pa nyengo ino ya Pasaka, ndi mulungu umene timaona zinthu zofunikira ziwiri kwambiri. Poyambirira Ambuye Yesu akutikonzekeretsa kuti akubwerera kwa Atate, akupita kukatikonzeranso malo. Chachiwiri, timakhala tsopano tayambanso kukonzekera kutsika kwa Mzimu Woyera. N'chifukwa chake tikamva Uthenga Wabwino akunena motsindika, ine ndikupita kwa Atate, kumene ndikupitako ndikakukonzerani malo, kumene ndikupitako ndidzabweranso kudzakutengani, kumene ndikupitako kuli malo ambiri, ndidzakutumizirani Nkhoswe ina. Afuna atikonzekeretse. Moyo uno zimafunika kukonzekeretsana. Chachikulu pamene tikukonzekera tizidziwa kuti tikukonzekera chani. N'chifukwa chake kuti tikonzekere bwino tikuyenera kuti tizindikire kuti ndife ndani, ndife Khristu. Ndipo palibe chitsanzo chabwino chimene tingapeze koposa moyo wa ophunzira kapena amene anali pafupi ndi Ambuye Yesu. Ndi chitsanzo sabata ino tikuyang'ana moyo wa Paulo. Mawu athu oyamba tamva mu chapter 16 kuti Paulo akufika mu mzinda umene amaukonda kwambiri, mzinda wa Filipi, kumene atalalika Uthenga Wabwino. Tikumvanso kutembenuka mtima kwa mzimayi wina dzina lake Lidia. Koma tisanafike kumeneko, tikumbukire kuti Paulo wayenda m'mizinda yambiri, m'miraga yambiri, wakhazikitsa miphakati yambiri. Wayenda kumalo ngati ku Derbe, ku Pamfilia, ku Perga, ku Listia, ku Macedonia, ku Ponto. Malo onsewa pamene akuyenda akukhazikitsa Chikhristu. Tikamawerenga chapter 16 chimene tachiyambachi, makamaka mavesi 6 kulekeza 8, timamva kuti Paulo atalalikira adafuna mu mtima mwakemo kuti apite ku Asia Minor kapena kuti ku Ephesus. Koma Mzimu Woyera adamuletsa kuti asapite kumeneko. Ndimaganiza kuti pamene tikuganizira ndi kusinkhasinkha mawu athu a tsiku la lero tiyambire pamenepo. Paulo adaletsedwa ndi Mzimu Woyera kuti asapite kumene iye amafuna. Pamene tikutumikira si zonse zimene ine ndikufuna zichitike zimachitika monga ndifunira. Pamene tikukhala m'Chikhristu, pamene tikukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, si zonse zimene ndimenera kuti ndikuzikonda kapena ndifuna nditakwaniritsa zimachitika monga mmene ine ndikufunira. Mzimu Woyera amatiletsa, Mzimu Woyera amatilamula, Mzimu Woyera amatilangiza. Ambuye Yesu atiuza mu Uthenga Wabwino, Mzimu Woyera amatiphunzitsa. Vuto la inu, vuto langa, vuto lathu ndilonena kuti sitimamvetsera zimene Mzimu Woyera akuyankhula. Ambiri tili m'mavuto chifukwa choti sitinamvetsere zimene Mzimu Woyera amayankhula. Ambiri tili mu usembe sitikukondwa, sitinamvetsere zimene Mzimu Woyera amayankhula. Ambiri ali m'mabanja sanamvetsere zimene Mzimu Woyera akuyankhula, lero kungokhalira kulira. Ambiri ali m'zintchito sanamvetsere zimene Mzimu Woyera amayankhula, lero kungokhalira kulira. Ambiri tili m'mavuto andale chifukwa sitinamvetsere zimene Mzimu Woyera amayankhula. Mzimu Woyera amayankhula bwanji? Tikamfunse mneneri Eliya akuti Mzimu Woyera amamveka mkamphepo kawe, tizikhala ndi nthawi yodekha. Sikuti adzachita kutitongoneza kukhutu kuti ndabwere ne Mzimu Woyera ndikuyankhula. Koma zochitika m'moyo mwathu, the events of our everyday life, tikamazimvetsera ndi khutu la chidwi kuti Mulungu akundiyankhula chani, akundiphunzitsa chani, ndithudi tidzamva liwu la Mzimu Woyera. Paulo analetsedwa kupita ku Asia Minor. Inu ndine zambiri zimene tinaletsedwa. Tikanakhala kuti timamvera, tikanakhala kuti tidamvera, tikadzakhala kuti tamvera, tidzapeza mtendere, tidzagwira ntchito mokhulupirika. Tamva kuti iyeyo anafufuza kumene Ayuda amapempherera. Tikumbukire kuti ndi mzinda umene unali ngati wachikunja kwenikweni, munali Ayuda ochepa kwambiri. Ena amawerenga kuti pafupifupi mwina Ayuda 30 basi. Koma tamva kuti Paulo atafika mu mzinda umenewo, choyambirira chimene anachita akufufuza kuti Ayuda amapempherera kuti. Chifukwa kuti munalibe sinagoge, Ayuda ochepawo amasonkhana mphepete mwa mtsinje ndi kumapemphera mapemphero awo kwa Mulungu. Paulo anapita kukasakasaka pamene anthu anali kupemphera. Ndicho linga choti alimbikitsane, ndicho linga choti nayenso apemphere. Chinali chizolowezi chake akafika pamalo kudziwa ndi kufuna malo opempherera. Ndi phunziro lathu lonena kuti nthawi zonse m'Chikhristu chathu tikayenda katapita kunja kwa dziko, katili m'Malawi muno, tatuluka mparish yathu, tatuluka mu mphakati wathu, the first thing to know, the first place to know, kuzikhala ku nyumba yachauta, kumalo amene anthu amapempherera. Ena muli mtawuni muno, munabwera zaka zambiri, mmapemphera inde every Sunday, koma simmapita ku mphakati, simudziwa mphakati wanu. Inuyo mukumvetsera, ntakufunsani mphakati wanu ndi chani, mmapitako.
tikuyenera tidziwe malo athu opempherera. Chachiwiri nchonena kuti atapita malo opempherera aja, anthu atasonkhana, tamva kuti ambiri amene anasonkhana anali azimayi. Ndemukumbukire ndi mmene zinthu zimayendera nthawi imeneja malo azimayi, sikuti anali anthu olemekezeka kapena amene amawerengera kwambiri, koma Paulo analimbabe mtima kwalalikira anthu aja. Ndipo tamva kuti mapeto ake anatembenuza mtima mzimayi wina olemera, ochita bwino, amene amachita malonda akulugulitsa nsalu za phepo zimene amagula ndi anthu olemera, anthu amayina awo. Uthengawo upite kwa alaliki anzanga. Never underestimate your audience. Tisaderere kuti pamene tasonkhana pano akumvetsera uthengawo ndani. Ayi, you never know amene mukwalikirawo padzatuluka wansembe, padzatuluka bishop, padzatuluka papa, pamene padzatuluka banja limene lidzatulutse zipatso zabwino. Kaya asonkhana anthu awiri, lalikani chimodzimodzi. Kaya asonkhana anthu osaphunzira, lalikani chimodzimodzi. Kaya pamene anthu akuoneka ngati sakuyamika zimene ife tikulalikirazo, tigwirebe ntchito yathu. You never know, even if you change one soul, ndiyofunikira pamaso pa Mulungu. Phunziro lina ndolera kuti Lydia ameneyu atatembenuka mtima, atamva mthenga wa Paulo, ananena kuti mundilole tsopano kuti ine ndikupatseni mukhale m'nyumba mwanga. Anatengera Paulo ndi onse amene amayenda naye ku nyumba kwake. Sikuti anangoatengera ku nyumba chabe. Timamva kuti ndi nyumba ya Lydia imene Paulo anagwiritsa ntchito kwa kanthawi ndithu, kwa miyezi ndithu, polalikira mthenga wabwino. Mulungu akatichitira zazikulu, njira yokhayo yosonyeza kuti tatembenuka, tayambanso mwatsopano, ndi kubwenza madalitso amene talandirawo kwa anthu ena. Lydia walandira Mbuye, Lydia watembenuka mtima, Lydia wayambanso mwatsopano, akutenga zabwino zimene ali nazo, nyumba imene ali nayo, chuma chimene ali nacho, ndi kuwapatsa Paulo ndi anzake zake kuti agwirire ntchito yolalika mthenga wabwino, hospitality. Inu ndine Mulungu amatichitira zazikulu, adatipatsa moyo, adatipatsa chikhulupiriro, adatipatsa ntchito, adatipatsa banja, adatipatsa ana, amatichiritsa, amatiteteza, amatilimbitsa mtima. Ndi chiyani chooneka ndi maso chimene timachipereka kwa anzathu ngati umboni othokoza kuti Mulungu akutichitira zazikulu? Paulo ndi Lydia oyera ali ndi maphunzitso ambiri lero amene tikuyenera tatenge ndi kuyamba kuwagwiritsa ntchito moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Muthenga wabwino Ambuye Yesu akuti ndikupita kwa Atate, komano inu pamene mukukhala pasi pano mudzakumana ndi mavuto, anthu adzadana nanu, anthu adzakuzunzani. Ndimaganiza kuti mawu amenewa amene atidandaulitse, mawu amenewa amene akuwadandaulitsa ophunzira aja. Komano tilimbe mtima ndi kuseri kwa mawu amene Ambuye Yesu akuyankhula. Sindidzakusiyani nokha, ndidzakutumizirani Nkhoswe ija, Mzimu wachoona. Pamene tikukhala pasi pano tizizindikira amene akuyankhula ndipo akuyankhula mawu otani. Sadzatisiya tokha, sanatisiye tokha, sitili tokha. Ansembe anzanga, asisteri, abrother, akhristu anzanga, akatukumeni, sitili tokha. Mulungu akutiperekeza, Mulungu akutiteteza. Ambuye Yesu sakunena kuti mavuto sadzakhalapo. Ambuye Yesu akunena kuti problems will be there, but I'll never leave you alone. Mavuto akamakhalapo tiziyang'ana kumwamba chifukwa Mulungu akukhala nafe. Lero Mulungu afuna mukhala Lydia, ndikhala Lydia. Titembenuka motani, tisintha motani. Limenelo likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.